ADC o Tipra Motha rok bataio, borokni bumung si, bo party ni bumung si. TSP ni party ni chino bataioi, TSP ni je registration khlaijak party ni bumungo jotono obo khlainai si. Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Tini ni o update video chwng kainwi news no twino video no coverage khainai hwnwi chwng uansukha, tangwi hinmale o kainwi topic video o belaino nangkukmani update video wngnai. Aboni bisingtwi norok video no kaham khe puila theke last o video naidi, naimani yagulo tamo comment rwna muchung rwlaidi he diba. Tini ni first update video wngkha je chwng jotono saimano je miyani salo ADC Khumulwngo belai kheno meeting songchajakkha BJP party ni theka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bo belai kheno a meeting o tubo manjak phaikha. Manjakmani yagulo kwbangma lukurokno bar bar comment rok khai kok swngwi tonglaikha, hai khe ba post rok bo khainai. Baksa jat report bo silai tonglaikha Facebook rogo. Tangwi hinmale norok bo jotono nugwi bo manbai khna. ADC o meeting wngma jagao wansa rok biyangni sokphaikha, wansa rok aswk gele mele biyangni sokphaikha aswk kwbangma hwnwi belaino baksa Tiprasa lukurok hwnkhe abono post khainai jotono mwnwi laijak ha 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 hwnwi. Hwnkhe norok le tamo sana muchung, norok bo comment khai sanani ta pokdi. Chwng a jagao tei kaisa kok bo nukha je baksa Tiprajwk bwrwi rok bo haino bwskang bwskang khe mwsalaikha. A mwsamano twi bo baksa borok belaino chajakliya, tangwi hinba Roman script bo maya, Greater Tipraland bo maya, jeta ADC area o jeta chakiri khai tongnai aborokni rang bo rijakya, rang rok bebakno kwchar rwjagwi tongo. Tobo se chini borok rok baksa borok hwnkhe khasiya ADC haphang swlainai swlainai hwnwi tabuk phano a tail bailo tongkho hwnwi hai hwnwi rok baksa borok saibo tonglaikha. Hwnkhe so ani baidol tei dara mano swngnarok le tamo uansuk? Tei kaisa kok bo o jagao baksa borok kwbangmano post bo khai tonglaikha. Wanjwi rok biyangni sokphaikha, wansa rok biyang sokphaikha abo ADC election ni bagwi meeting wngma jagao, a jagao wanjwi wansa rok mangse bisi bak Tiprajwk hindi Tiprasa rokno khe bwskango rwui tonio. Tei kubuni dophani borok khe ukulogo tonwinai bangri toni baikha, chini borokni se bisi bak a jagao, police patan hindi kubuni dophani borokno se bisi gele mele khe bangwi bo tonglaikha, abo norok screen o bo nugwi bo tongwi mankha na. Oboni nugwi le norok le tamo sana muchung comment khainai sana ta pokdi. Okay, phaidi hwnkhe tini chini tei kaisa next update video. Je lai thangjak salo Tripura hasteni mung gwnang belai kheno jeta singer hwnwi bo bono chwng sinijago, bo blogger ni theka, media ni theka, bo gan rogo sokpaikha, mane khe gan rok swinai bo belai kheno omo hai kuchuk kotor wngwi nai sokpaikha, abo hai hwnwi no chwng bono sinimung rwui mano. Tangwi hinmale bo agi khoroksa blogger hindi, media hindi abtwi hai tongmani, tabukni o jora hwnkha khe bo singer khaimang khaimang direct BJP o baklai thangmani bo chwng nukha. Bini mung kha khe Dara Gautam Debbarma, je lai thangjak salo BJP o joining khaimani bai baksa borok kaham salaikha, baksa borok hamya salaikha. Abono twino tini hai salo video sramwi bono welcome khaikha BJP o. Bini mung kha khe MDC Padma Lochon Tripura, bo belai kheno bono chajakha jeta bono sinai nuknai BJP ni bagwi bo future rogo tam sanai develop rok bo khainai, bo belai kheno bo sijak nukjak uansugwino bo BJP o yapri rwkha step by step hinwi bo sakha. Tei aboni bisingni bo kwbangma Tiprasa lukurokno bo kok kwcharkha. Tabuk phano chini bororok siya buka tongkho tangwi hinmale BJP o joining rwphaidi tangwi hinmale Tripura Motha kwrwi agi 2021 o Tripura Motha party ya alka party si. A alka party o se Tripura Motha rok challenge khailio. Challenge khaimani yagulo aphuru Tripura Motha hwnwi kunu phano mung kwrwi alka party si. A alka party khuluknaini borokno tikhlai se borok a party o mung swlai Tripura Motha hwnwi nao. Agi 2021 o kunu Tripura Motha party kwrwi hwnwi bo sai tongkha MDC Padma Lochon Tripura. Norok le tamo uansuk, obono twi kubui da chengra da? Chwngbo mungsa saimanliya jeta bo kok sai tongmani o MDC Padma Lochon Tripura bini kokno se chwngbo norokno saui tongo. Hwnkhe o video ni clip no norok bo naina ta pokdi, naimani yagulo jodi se norok bo o video no nai chajak tongkha khe like tei share khairwna bo ta pokdi. Tangwi hinmale nwng khoroksa share khairwma baino jate tei masani nok nukhungni borok siya nukya tongwi tongnairok borok bo jate buji manai jat. Hwnkhe tei kaisa kok bo o jaga satai kwlaio, tabuk bwskango election bo wngna thangwi tongo, jeta ADC haphang sabo khano na BJP na Tripura Motha, borok kwrwini tabuk belai kheno batai laijak. Tangwi hinmale BJP party bo belai no saui tongkha, 28 ta seat o 28 ta no tubunai, chetwi khe phano pura tubunai confirm hwnwi sai tongkha. Yang Tipra Motha bo kom tongya, borok bo haino chwngbo yakarya, chwngbo seat 28 ta o 28 ta nanai hwnwi jotono hai hwnwi sai tonglaikha. Hwnkhe abo bwskang chongmani gana rogo no saimansinai hai diba. Hwnkhe jeta MDC Padma Lochon Tripura tamo saka, bini video ni clip no kisa nai naidi, naimani yagulo video no like tei share khe rwkhe belai no chanai, hambai. Jotono khulumkha. Tai jotono no happy Holi. Ebong haiya khe ba Dul Puja ni jotono no sara rajyobasi no shubechha janogo. Asa khlaio norok joto kaham no tongbaio. Tini Facebook ni madhyome haiya khe ba social media ni madhyome nokni bwskango ma phaimani kisisa kokno kwcharnani hinwi tai hambai janoknani hinwi. Ang hambai janoknai je borok sothik somoyo sothik siddhanto nawi nai Bharatiya Janata Party hai khe ba BJP ni bana romkha. Tripura rajyoni jottoni se bisi singer ni bising, rwchapnai ni bisingo jottoni se bisi rwchapnani kwrwng. Hasteni jotto lukurok bono sinio. Khub khorang kwchang tei khorang kwtwi bai rwchabwi tongnai chini borom gwnang ani takhuk okra Gautam Debbarma no Bharatiya Janata Party BJP ni bana romani bagwi ang bektigoto pokho theke, ani poribar ni pokho theke ebong Kathile Mirza Rajapur kendro ni wngwi ang bono pai pai hambai yapharo. Tamni hinba bo onek nukjak, onek sijak, bo onek buddhijibi borok se. Bo wansugwi naikha, bini wansukmani je kubui, abo ang sai mankha. Bo wansukha tamo je i jorao BJP no ekmatro chini Tiprasano mwthang mannai, ADC elakani borokno ekmatro mwthang mannai, ba ADC elakani borokno jodi kebo jodi kaham lama, kipit lama phunugwi tongkha hinkhe ekmatro BJP hai khe ba Bharatiya Janata Party. Bini obai wansukmani no ang sotto koti pranam janogo chini da okra Gautam Debbarma no. Tei hasteni jotto rwchapnani kwrwng, swi kwrwng, ebong haiya khe jara actors ba artist hinai je hinai, jara blogger theke suru khlainai, jara YouTube channel chalogwi tongnai, jottono nang waisa Bharatiya Janata Party no bwsakangni ADC chongmari o vote rwinai ba Bharatiya Janata Party ni bana romwi phainai waisa BJP ni sorkar no ADC o nainani bagwi ang norok thani kok kwcharo. Takhuk tei bukhuk song, obo hai borok kaham bo tongo, ang sio. Ao borok kaham hinwi tini bo Bharatiya Janata Party o phaio. Ar jara o tak phano je borokni buddhi brosto wngya kho, je borokni tak phano borokni samung tangnani bagwi wansugwi tongnai, o bororok Bharatiya Janata Party o phaitun, ang borokno kobongnai. Bharatiya Janata Party ni madhyome ekmatro chini thangnani lama. Ar kisu kisu borok tongo je bini wansukmani sitra, bini wansukmani hwnkhe bhaijita sitra proman. 2021 salo, a jaga ang kisa kokma sanai. 2021 salo ADC o prothom TSP party bai si i Tripura rajyo ADC o tak je Tipra Motha hinwi tongnai, abo Tipra Motha tongmani ya. Abo TSP party tongmani sido. Abo wngkha chini borom gwnang, chini khasuksa jottoni hamjakma, chini ek somoi bo BDO chakri khlaimani, TPS ekta officer, TCS officer, bo TCS officer, ang bo TPS ni sajak, sorry. TCS officer tongmani bo Chitto Debbarma, bo tabuk chini bidayok Ambasani Tipra Mothani phano wngthun. Bo o borok khub talented, bo Ambasani bidayok, bini party tongmani somoi TSP. O TSP ni bumung bai si i Tripura rajyo bo 2021 salo i Tripura rajyo ADC o Tipra Motha rok bataio, borokni bumung bai si, o party ni bumung bai si. Kinto tini TSP party no swkamaroi, TSP ni party ni chinno bataioi, TSP ni je registration khlaijak party ni bumungo joto no obo khlainai si. O TSP party no tabuk siniliya. O TSP party bai beman karikha, o TSP party bai si tabuk. O TSP party ni je president bahai eka bo buino je malik nokphang je bini mungwi je ni mungwi o TSP party khlaijakha. Bono si tabuk bago phanangliya, bono si tabuk noroi tonkha Tipra Mothani theke. Bini kunu kok bago nangliya. Othocho o borom gwnang Chitto Debbarma jodi kwrwi hinkhe o MLA kwrwi khe bini party TSP jodi kwrwi hinkhe khe Tipra Motha 2021 o basi bwsa mangla khamun. Tini je party no bana romoi nai, je party ni ongoi nai, batai nai, tini khomota phai nai. Jodi bono si je malik no si, bono jodi rukhlai rohormano hwnkha khe, bono si jodi bago phanang ya hwnkha khe, o Tripura rajyo tai busuk jora borok kaham tei oro le tongwi mannai o party o. Aboni bagwi tuluk tuluk khe chini party o joto borok kaham phai tongbaio. Jotono chwng lamsogo, agami dino bo norok phaibai di, chwng eklogi samung tangnai, eklogi chwng sabka sath, sabka bikas, sabka prayas, sabka biswas. Chwng joto khe mili chwng nahanmungo chwng jotono samung tanglainai. Aswk kok saina ani kokno irwng mwthakha, jotono khulumkha, joto kaham tongbai di, jotono hambai.